Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te icche video bot ekkena gurinei ami discuss guribong Dangubi Tuhina Chakma ta bisoy. Te olode popular Chakma singer, one of the finest and best singers of Chakma music industry, Dangubi Tuhina Chakma. Te Biju bot tar back to back tinno gan, sangadik gurinei dol dol gan, super hit mane release oyon. Ikko olode Somar Somari, ja teaser an nahi mane mui hi hoide review gocchong Hitoishi Phulo Alom sei channel-ot. Tar poredi Lajang Lajang Potta Potti Creation sei YouTube channel-ot release oye, thik age? Tar poredi olode Obeni Somar iye bot hudu, ENT Melodies channel-ot release on. Te tinno gan tar back to back, bekkun super hit oyon, thik age? ENT Melodies channel-o gan ekkena pije puri age, otherwise sibeyo je dol oye. Te jai hok, te tare ta ebareyo tar bohut gan agon, hub dol dol gan tar agon. Tare mui gelle bojor jene je, mane mui ekka bajjo gom elo, tare lakkong ekka mui interview liyong, se interview tumi jodi no sode oi, tumi sei pariba. Thik age? Tar poredi tumi hamakkai ei tinno video siyo bul by chance jani no sode oi, sale mui tinubo gano link mui ei video description-ot di dongor. Hitoishi Phulo Alom, tar poredi Potta Potti Creation aro ENT Melodies, se tinubo channel-o gano link mui iyot di dongor. Tumi se gano jani no sode oi sogoi, ar sele tumi aro ekkola sogoi support goro ei tinubo channel. Karon bekkun ama Chakma jat, hono bile pijung pijung nei, bekkun soman gurinei uje jana dorkar. Somar Somari se ganot Dangubi Mongali Chakma, te olode first, second time Dangu Dravid Reang oi te mane gollo se gano, najo gan, dance mane romance, siyan hoi dong. Tar poredi Lajang Lajang, se gano do mane hub dole gurinei Assamese video sanye gurinei Dangu Adarsh Chakma te hi hoide siyot gano joriye dole gurinei sajiye. Te siyot dole gurinei mane giye de olode Dangubi Tuhina Chakma, thik age? Tar sangadik gurinei mane solo singer mane gai gai te giye se gano. Are dol lakke puro hobar nei. Te mui aja gorong aro ikke gurinei Dangubi Tuhina Chakma te aro dol dol gan ani thebo. Te ektal hochpana gojang mui, thik age? Te tumiyo ekkena tare hochpana do. Tare je music video order search mane siyot mane tumi tare comment gorogoi, tare appreciate gorogoi, ba aro tare personally appreciate guri aro le mane interview ano to tare iyani suni pariba, tar mane hi hoide Instagram profile age, siyot tumi tare connect oi pariba, Facebook o tar profile page age, siyot o connect oi pariba. Te bhei bon lok, icche video bo mor iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel-ot first time icche de oi, tomare hujuli gurim de gurinei ekka channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.